Зыӡбахә ҳамоу амҩақәа реихысырҭаҿы иҵоу аӡы мҩангага мызк аԥхьа џьара-џьара иацәцалон. Аӡыканал аусзуҩцәа аамҭа-аамҭала уаҟа аусурақәа мҩаԥыргалон, аха иамыхәо ианалага, ирыӡбеит аӡы мҩангага аԥсахра. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аусурақәа ирыхҭынҵахеит 6 миллионк мааҭ рҿынӡа аԥара. Ишьҭарҵеит иҿыцу Урыстәылантәи иаагоу аӡы мҩангага. Шьҭа ажәытәтәи аӡы мҩангага аҟынтәи аҿыц ахь аиасразы ақалақь аҿы аӡы ааныркылар акәхеит. Иԥсахны ҿыц ииаганы аҿыц ахь ииаҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп, асааҭ 11-нӡа. Ари атруба 315 миллиметр иҟоу атрубоуп. Уи адагьы 160 миллиметр иҟоу атрубагьы ԥсахуп, ҩ-километрк аҟынӡа, улица Адыгаа рымҩа ҳәа изышьҭоу. Убри аамҭа ҳхы иархәаны аҿыц ахь аиагара ҳгәы иҭоуп. Араҟа иҵаз аӡы мҩангага 60 шықәса инареиҳаны иахыҵуан, иумԥсахыр ада ԥсыхәа ыҟамызт. Уажәы аӡыканал аусзуҩцәа хә-бригадакны аус руеит, ауааԥсыра ирыларҳәаз аамҭа рыҽҭагӡаны русурақәа хдыркәшарц азы. Ирыԥсахуа аӡы мҩангага аура 300 метра инаӡоит, убри иан аспециалистцәа уи ҭыԥ-ҭыԥлоуп ишрыԥсахуа. Аӡы ахьацәымцо иалакьысӡом, иахьацәцо аҟны ауп аҿыци ажәытәи реиԥшьра ахьалыршахогьы. Асварщик иахьа нас ари еиԥишьуеит атруба, аполиэтилен труба ҳәа иҟоуп аматериал, аполиэтилен, нас асталь. Убри иахьа еиԥишьуеит. Убри нас асварщик иахьа еиԥишьуеит, џьара иҟоуп афланецла иахьеиԥаҳшьуа, џьара иҟоуп асваркала иахьеиԥаҳшьуа. Иахьа ари еиԥишьуеит, мариа усӡам иара, иара ус аматериал истальны иҟазҭгьы, иаҳа еиӷьын аиԥшьра, аха ари полиэтиленуп. Ари нас Урыстәылантәи иаагаз нас атрубоуп, Урыстәылантәи арагьы Аԥсныгьы иҭрыжьуеит, аха ари Урыстәыла иаагоуп. Избанзар, иахьа нас еиҳарак Европагьы Урыстәылагьы аполиэтилен ҳәа зышьҭоу аматериал ахь ииасхьеит. Иара нас ашықәс рацәала иуҳәозар, 80 рҟынӡа гарантиа арҭоит. Еиҳа иласны ибааӡом, нас убри азыҳәан убрахь ҳаиасуеит. Аратәи аусурақәа ирываргыланы аҳабла ҿыц аҟынгьы аӡы мҩангагақәа рыԥсахра иаҿуп. Амала уи аинвестпрограмма иаҵанакӡом. Ақалақь аҿы аӡы аанкылара рхы иархәаны уаҟагьы аусурақәа нап дыркын. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.